lamsogo norokna ni YouTube channel no tei norokno jotno no dibor kaham mai tu hisabe thupa tau thumani baso kisa ani mosorok naigena hone kisa basap mani moso je kai mani mane muskirok to rujak gai ung mar ni bagoi mosorok bisi tori mengu doka watu siwaya tei noro ani blog no chayati nai tongri tei support dok khaidi ang paithope kang moso kaimani jagao ukko moso wati rok tongkha ke tebse mane dakti no thaibe kamo wati waya khora ni bagoi torimi angui tongbekhha tuirobo phaiyang ke chini ango tuirok problem tuini belai no kosto nai de tau no phunuga no mohe bosok sati sati dikhang kai mane bini bedek rok na phu ko sati dikha uko phangsa tuirok tongkhang kai taisa thai kamang mo tuirok kuri ke ba abani bagai toroi me ya wati rok wayang kai taklai je khoran dikha moso chikon jat bini bulai se sutor baksa ke batorkha baksa ke batoroi me angu tongmekha muskirok to ang rijak khaipano wati rok kurui nongni tuirok rinabo chung nungnan sipti maya tuini problem tuini belai no kosto yango ko moso hamai sebika ibo ke to habasi keren kotoma sei tongku tokai me ko ekdom chikon thu ijaga ne ke phangse ke torkha te phangre ke tori me ko chikon thia midokha yango botong ko chicken chiku mono bosok sati digana bosok sati dikha ko gon to taw sati ya ko mo chicken ko ibo no to bed chakna nak tai khetor gathung taw sati ya ko iro kheto bulai tom jani ngi thamai ka ko kokoro rom khana mo hingke ko bubar bari tomai kha ko bubar saton bai sijaiga satong tungmani nari satong an mokol sinugya satungni satung je tungkha Jamui ku piring sono nanga mo ranan nanga alu pai ka chupuri kinja ko ku ka bole ni se butin tong na nan le alo ni bahai ibole re khapai yang deh खोपा नहीं एक्चुअली खोपा नहीं इबरा इतला फाड़े सारे के कफाड़ी करते तत्ता बगला